Dyma bopeth sydd angen i chi wybod cyn pleidleisio mewn gorsaf pleidleisio. Cyn yr etholiad, byddwch yn derbyn cerdyn pleidleisio drwy'r post a bydd yn dweud lle mae eich gorsaf pleidleisio. Gallwch hefyd dod o hyd i'r wybodaeth hon ar wefan Cyngor Gwynedd ac ar wefan y Comisiwn Etholiadol. Bydd yr orsaf ar agor rhwng 7 y bore a 10 y hwyr. Os ydych yn y ciw erbyn 10 y hwyr, byddwch yn dal yn gallu pleidleisio. Pan byddwch yn cyrraedd, bydd arwyddion i'ch tywys i'r lle cywir. Nid oes rhaid i chi ddod a'ch cerdyn pleidleisio nac eich ID, ond bydd rhaid i chi roi eich enw a'ch cyfeiriad i'r staff. Bydd staff yr orsaf yn gwirio eich bod wedi cofrestru ac yn gymwys i bleidleisio. Unwaith y bydd hyn wedi ei gadarnhau, byddant yn rhoi papur pleidleisio i chi a'ch cyfeirio at fwth pleidleisio. Cofiwch barchu preifatrwydd pobl eraill fel bod pleidlais pawb yn gallu bod yn anhysbys. Ar y papur pleidleisio, bydd rhestr o bleidiau ac ymgeiswyr. Rhowch groes mewn un blwch yn unig sy'n cyfateb i'r dewis rydych chi eisiau ei wneud. Bydd pensil ar gael i chi yn y bwth. Pan fyddwch wedi gwneud eich dewis, plygwch y papur a'i roi yn y blwch pleidleisio du. Ar ddiwedd y dydd, bydd y blychau pleidleisio yn cael eu cymryd i ffwrdd a bydd yr holl bleidleisio yn cael eu cyfrif. Bydd eich pleidlais yn cael ei chadw'n ddiogel ac yn gyfrinachol. Ni fydd neb yn gwybod dros bwy y gwnaethoch bleidleisio. A dyna'r broses o bleidleisio mewn gorsaf bleidleisio. Mae'n syml, yn gyfrinachol ac yn ffordd hynod bwysig o leisio eich barn.